Халӑха турттаракан транспортра тата Шупашкарти кану лапамӗсенче тӳлевсӗр интернет пуррине эпир сире пӗлтернӗччӗ. Вӑл еплерех ӗҫленине курса ӗненес тесе эпир тӗп хулари пӗрремӗш, тӑваттӑмӗш, ҫирӗммӗш тата 21-мӗш маршрутпа ҫӳрекен троллейбуссене, Хӗрлӗ тӳреме, Андриян Николаев ячӗллӗ парка тата Лакрей вӑрманне ҫитсе килтӗмӗр. Паян ҫамрӑксем интернетра чылай вӑхӑт ирттереҫҫӗ. Социаллӑ тетелсем тата вӑйӑсем халӑха хӑй ытамне ҫирӗп ярса илнӗ. Интернет уҫлӑхне кирек ӑҫтан та ирӗклӗн тухма пулни пысӑк ырлӑх. Шупашкарти 80 ытла троллейбусра халӗ тӳлевсӗр интернет пур. Wi-Fi-па тивӗҫтернӗ транспорта ятарлӑ паллӑпа уйӑрса илме пулать. Кӗсье телефонӗпе е планшет таврашӗпе ҫыхӑну йӗркелесе яма питех те ансат. Малтан ирӗк ыйтса СМС-хыпар ямалла, унтан вӑрттӑн сӑмах килессе кӗтсе илмелле. Вӑл пулӑшнипе ҫыхӑнӑва тухмалла. Троллейбусра пӗр вӑхӑтрах телефонпа планшет урлӑ 200 ытла пассажир интернета тухма пултарать. Ку, паллах, халӑха обществӑлла транспортпа ытларах усӑ курма та илӗртет. Хальхи вӑхӑтра ҫамрӑксем пурте интернетпа ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫамрӑк ҫынсене, ҫамрӑк ачасене, ҫамрӑк хӗрсене ҫак хамӑрӑн троллейбуссене лартас тесе ҫак Wi-Fi-а вырнаҫтартӑмӑр. Малашне кӗтетпӗр ҫак вырнаҫтарнӑ Wi-Fi пире ытларах ҫынсене турттарса ҫӳреме пулӑшӗ тесе. Троллейбуссемпе пӗрех халӗ Шупашкарти парксенче те тӳлевсӗр интернет. Уҫӑлса ҫӳретӗр е ӗҫсемпе васкатӑр, ҫӑмӑллӑнах Wi-Fi-па усӑ курма пулать. Ҫапах та ҫак ҫӗнӗлӗхе ҫынсем тӗрлӗрен хаклаҫҫӗ. Кӗске ыйтӑм ирттерсе ҫакна палӑртрӑмӑр эпир. Ытларахӑшӗ интернетпа транспортпа парксенче усӑ курма пултарни паха тет пулсан, тепри куҫа-куҫӑн куракансем сахалланма пултараҫҫӗ тесе шутлать. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев.